rápido, Ariana. Ya está ardiendo el fuego, el fuego. Vamos todos, vamos todos, vamos a cantar. Ya está ardiendo Círculo. el fuego, el fuego. Vengan todos. La cabucha, ven. Círculo. La cabucha, vete. Quieto, que este no sabe. Sí, ese no es sapo. Ya está ardiendo el fuego, el fuego. Vengan todos, vamos todos, vamos a cantar. Ya está ardiendo, Hasta ahí, hasta ahí, hasta ahí. Vamos para acá, para acá. Vamos a cantar. No, no, justo. Ya está ardiendo el fuego, el fuego. Vengan todos, vamos a cantar. Ya está ardiendo el fuego, el fuego. Vengan todos, Vamos a cantar. Ya está ardiendo el fuego, el fuego. Vengan todos, vamos a cantar. ya está ardiendo, ya ardió. ¡Hala, entre! ¡Entre! ¡Hala, entre! ¡Eso, patrulloso! ¡Entre! Si no, rápalo tú. Huélelo. Si no, rápalo tú. Huélelo, rapado. Si no, ¿quién quiere comer perro caliente? Ya estamos a él. Y la animación depende hoy de las patrullas, así que si la fogata es un fracaso en la animación, es culpa de ustedes. ¿Quién fue Koala? Es tuyo, Julio, ya que no hay... Es de la patera. Coño, que sí es calor. Ajá, y la fogata se consume, oso. Bueno, el artículo que yo agarré fue el artículo número 7, que el estado de hecho conciencia, trabajar y perseverante. Se encontraban dos personas caminando por el bosque, ¿verdad? Estaban sobreviviendo en la búsqueda de comida y eso. Entonces, cuando uno está en el bosque, pues, es muy importante la etapa de la supervivencia, ya para poder ya llegar, pues. Entonces, ellos tenían que trabajar a raíz de su conciencia, pues, porque nadie estuviera ahí para que dijeran lo que tenían que hacer. Entonces, dos personas fueron a buscar su alimento. Daniela, Vamos a sentarnos primero. sentado, se puede sentar ya. Habla. Hola.